Тхайгара Ламбет цӀарах телевизор чохь ломцани даиман тхуна гуш ерг Раиса Садаева хаза нехан санна къахьоьгуш ю, хьуьнар долуш. Вай дуккха турпалхой зударшна охьа цӀе яккха а мегар долуш, тахана вайн йолу хенцани вайн мах хадо хуур доцуш. ТӀейогӀу замано хаза нехан санна мах хадор долуш, хаза чӀогӀа болх бу Раисо беш берг. Адам кхочуш доцуш, тӀаьхьа 30 шарна юкъахь, сагга а кхаьчна воцуш, цветной даьккхина сурт доцуш, кхара даьккхинарг бен оцу кепара дукха кӀорга хьуьллуш, оцу лаьмнаш юкъе дӀа а оьцуш, Галанчожа-кӀоштан лаьмнашкахь а, дехьа ГӀалгӀай агӀо, Суьйли агӀо, Гуьржи агӀо, массо а агӀо, хаза нехан санна болх бу Раисо дӀахьош. Цуьнан таллам а бина, тхайгара цунна цхьа грамота луш совгӀат дала лаьара тхуна. Раиса, тхан грамота хьуна дӀакховдор яра Халица. Дала беркате бойла хьан болх а, лоьма дӀалун сурт а. Иштта хаза, цхьа хаза сурт а ду хьуна луш. Иштта тхайн дагахь мехала совгӀат ду. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала хьо санна болу йоӀарий, махкан бала а болуш, йижарий тхуна эша ма бойла. Дала сий дойла хьан. Хьо масал хила нахана а дон кхин а, вай лаьмнашкахь долу хьал алсам долуш довза, цу тӀехь Дала аьтту а бойла вай массеран а. ТӀейогӀучу ханна суна сайгара ала, Дала аьтту бойла шу де дийне мел долу. Дела реза хуьлда. Оцу ламанан шовкъ йолуш, лам безаш берш алсам хуьлда шуна юкъахь. Амин. Дала аьтту бойла шу. Амин. Дела реза хуьлда. Ламанца йолу агӀо мелла а кхераме ю, массо а вочух Дала Ӏалаш дойла. Амин, АллахӀ. Амин. И телевидени агӀо, и кхераме хьал тӀе а лаьцна, цу ломахь йолу хӀума а нахана довзийча дӀалелан. Дела реза хуьлда хьуна, Дала сий дойла хьан.